In Korin kuat khatnak dal 13 caang hnihnak i tlang ṭhial khawhnak zumhnak tiang hmanh ngei ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo tiah a ti i zumh hnu ah dawtnak ka ngeih lo ahcun timi khi zeidah a sullam a si? Vankung nih aa halmi si. Kuatkhat Korin dal 13 caang hnih. Point te kha A tlang ṭhial khawhnak zumhnak hmanh ngei ning law dawtnak ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo ti zumh hnu ah dawtnak ka ngeih lo ahcun timi te khi zei set dah a si ti. Zumh hnu ah dawtnak ka ngeih lo ahcun ti cu khoika zawn kha dah lak? Tlang ṭhial khawhnak zumhnak hmanh hei ngei ko ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo timi khi. Okay, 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 okay. Tlang ṭhial khawhnak zumhnak hmanh ngei ning law. Dawtnak ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Kuatkhat Korin dal 13. Kuatkhat Korin dal 13 zumhnak hmanh kha hei ngei ning law tlang ṭhial khawhnak hmanh zum. Okay, i khan vun zoh ta ka duhmi cu vei khan zoh ah khan a ṭha bik, dal 12 nak khan zoh ah a ṭha bik i dal 12 nak a donghnak bik ah hi dal 12 nak chungah hin thlarau laksawng kong holh dang chim khawhnak, biaphuan khawhnak, leh khawhnak laksawng kha vun tla rih. A donghnak bik ah khan caang 30 le caang khatnak ah hika hin cu thlarau laksawng hman thiam ning kong kha kan hmuhsak hna lai tiah ti. Khi kei ka caah cun kei ka caah cun vun ka ruat thiam law, I will show you a more excellent way tiah ti. Khi lam ṭha bik cem kan hmuhsak hna lai ti ma cu lam ṭha bik cem cu thlarau laksawng hman ding ning lam kha chim duhmi ka si. I cu thlarau laksawng hman ding ning lam kan hmuhsak hna lai a vun ti ma cu thawng cun ma cu tang cun dal 13 nak caang khatnak ah holh dang ka va minung holh vialte ka va hmang ko hnga, vanmi holh zong ka thiam ko hnga, sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun khi sumsel hi hna a thlum lomi, ngaih a nuam lomi thawngpang he kai lo a vun ti. A tangah zumhnak tlang, zumhnak ṭhawng tukmi a cungah khan the gift of faith timi um i zumh khawhnak, zumh ngamnak a ti duhmi cu khamhnak kan hmuhnak hi zumhnak khi si loin a piangthar cangmi kha a rianṭuannak caah a ṭhu laksawng, thil a cang kho hnga lo bak dingmi hei zumh ngamnak laksawng, thlarau laksawng zumhnak ka chim duhmi si. Cu thlarau laksawng zumhnak ka ngeih caah khan ka zumhnak bak cun tlang tiang zong ka ṭhial khawh. I a fawinak ka chim siah cun Biakam Hlun ka vun kirter cun Moses cu a hruaimi vialte nak nakin zumhnak ṭhawng bik a ngei i rili sen hmanh kha a hram in a otpi ngam hna. A donghnak rili sen a hei tanpi hna. Kha bantuk khan tlang hram ah zumtu vialte kha dirpi ngam in tlang hmanh kha a ṭhialpi khomi hmanh khi hei selaw dawtnak na ngeih lo ahcun kha na thlarau laksawng ka zeihmanh si lo ti. A chim duhmi cu thlarau laksawng na ngeihmi vialte kha dawtnak ni thawng nih a khuh lawnglawng ah kha thlarau laksawng kha Bawipa ram ah san an tlai tinak khi si. I mi hi zumhnak ka ngeih hnu ah tlang ṭhial khawh tiang hmanh zumhnak ka ngei, dawtnak ka ngeih lo ahcun khamh ka si hnga maw ti hne ti te hna pawl le khin va tuk tonh lo ding kha si ti kha van chim ka duh i thlarau laksawng tampi ka ngei ko hnga, phungchim ka va thiam ko hnga, bia zong ka va phuang ko hnga, holh dang chim khawhnak zong ka va ngei ko hnga nain dawtnak ka ngeih lo ahcun kha thlarau laksawng kha Bawipa ram caah rian a ṭuan lo ti khi a chim duhnak si. Cucaah zeidang vialte zeidang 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 vialte nak nakin dawtnak hi Pathian rian kan ṭuannak ah a biapi cemmi a si. Thlarau laksawng na ngeihmi kha dawtnak in na hman lai ti khi a hrilhfiah duhmi, a chim duhmi a si ti kha van chim ka duhmi a si. Mah hi a biapi taktak i tulio thlarau ram zong ah hin a biapi ngaingai. Thlarau laksawng ngeih ngai ṭung i ninghngal ngai hi a um kho. Cun phungchim thiam ngai i vei ningcang lo deuh i ninghngal hi a um kho ngaimi si. I uahnak kha um kho. Maca cun Laksawng kan ngeihmi vialte hi Pathian nih a kan dawt caah kan i tlak lo buin a kan pek i a ram kaunak ding caah a kan pekmi a kan zaangfahmi si caah toidor bu tein cohlan i kan hei hman khawh si le i lawmh i kan hei hman khawh lo a si le oh tiah kan ngeih a va chia ti ka hmang kho lo hei ti i i uah awk le nan cei lai hei ti phun le nan in hliah te lai hei ti phun hrawnghrang i ninghal ngai mi tlerh mi khonhnak le vei hrawnghrang i va um hi dawtnak aa tel bak lo mi cu si. A hngal lo mi cu an doh ko lai ta, an theih rih lo cu ta, an thei an hngal rih lo, an theih hlan ah cun an cohlan awk zong cu pei an thei an thiam fom lo cu. Cucaah cun tu lio kan ram thlarau ti luan ah hin mah hihi thlarau laksawng ṭha ngaingai ngaih, phungchim thiam ngaingai, thlarau lei cawlcanghnak ti khawh ngai i ei awk ṭhalo, ei ngam awk a si deuh lomi, ei ah kan ngamh deuh lomi hi a tam pah ko rua ti cu hi Bible nih hin kei zong a van ka hmuhter ngai. Cucun Khrihfabu kan kalnak ah nihin chan ah hin Thiang Thlarau laksawng kan co i thlarau mi kan si ahcun mi ei awk tlak te le mi bar awk tlak te le mi hnangamtertu si, mi thinphantertu le mi tlek mi khot le mi hro le mi cer rumro hi um lo hi dawtnak ngeih tiah Bible nih a timi hi a si ko lai ti a si ko ti hi keimah ka hmuh ning zong a si ve. Tlawmpal te ka vun chim ta ve hmanh rih lai. Awthawng vun chim in thazaang tampi ka vun lak zong a si. Cun a vung tling deuh zong i vun chim kha biapi in ka ruat i Biakam Hlun biachim le Biakam Thar thawngṭha chim hi ai lo hrimhrim lo ti hi nihin thawngṭha chimtu nih kan theih awk si. Tahchunhnak ah Nathan nih David siangpahrang pa hna a va fuh tikah hin a kutdong in va sawh sehlaw khi ka lawhter khi a sawh cu a va sawh lo zong si kho hnga nain a bia um kal ah hin nangmah bak hin a si tiah a kut a cal ah khin va sawh sehlaw khi a lo ngai. Cun hlan prophet pawl nih bia an chim ah hin khi mi sawh bak khin an rak chim. Khi cian taktak khin rak chim hna sehlaw khi an aw aan ah hin a lang. Sinain Biakam Thar kan vung luh tikah Jesuh nih thawngṭha chim tikah hin misual a hmuh hna hoi ahcun dawtnak bak a langhter i hmai bak ah khan a dawtnak kha a langhter i cu hnu ah cun a thawngṭha nih hin a zulh ti kha vun chim ka duhmi si. Cucun nihin ni Biakam Thar i thawngṭha kan chim tikah hin khi a caan ah cun kan duh a fah tuk tikah meaning kan zahter caan zong cu a um ve ko lai, keimah a pau in zong. Asinain meaning kan zahter kha a lung chung i ai rak i phuhrun ahcun matat nai bu khi a tlangpi nan chim i a thli tein an ning a rak zahmi kha cu Pathian bia nih a va den a si caah a ning a zah awk si ko. Asinain pulpit cung hrimhrim in a pumpak bak in ning zahter ding hoi na hi cu Biakam Thar phungchim a si ti lo ti kha vun chim ka duhmi si. Hi pastor pa na zoh ulaw a mui he a si hei ti bantuk pulpit cung i hei sawh ti bantuk hna hi Biakam Thar thawngṭha chim a si hrimhrim ti lo ti kha chim ka duhmi si. Cucaah zei bantuk thlarau laksawng kan ngeih zongah dawtnak nih a cung in ni thawng chin in a chinh lo ah le hnulei in dawtnak nih a pamh lo ah le hmailei in dawtnak nih a hruai lo a si ahcun cu thlarau laksawng cu zeihmanh lo a si tinak ka si. Cun hika zawn ah dawtnak a timi hi fian a biapi tuk rua te ka ruah. Hi dawtnak hi keimah nih ka ngeihmi dawtnak khi si loin nangmah nih na ngeihmi dawtnak zong khi si loin amah Pathian kha a si ti kha chim ka duhmi si. Mi dawtnak a ti lengmang mi hi amah Pathian kha si. God is love. Pathian cu dawtnak a si. Biadang ka chim si cun thlarau kha bu tein dawtnak thlarau nih kan nun a uk buin kan hmanmi thlarau laksawng lawnglawng hi a ram kauhnak ca san a tlai ti khi a chim duhnak a si ti hi van chim chap ka duhmi cu si. Vomkua ka fapa nih atu nai khan Bible a van ka halmi pakhat atu van a pehtlai ngai i pastor pa pakhat nih misual ca cun thla ka cam kho bak lo tiah a ti ti. Misual ca cun thla kan campiak kho hna lo, misual pa thla kan campiak kho hna lo, misual ca cun thla ka cam kho bak lo tiah thla ka cam lai lo a ti ti. Aw ka hei ruahmi cu anih cu a ding cu si lai cu tiah khan ka hei ti ko i ka hei chim duhmi cu Biakam Thar i atu a chim bantuk khan Biakam Thar i thawngṭha chimtu hi Biakam Hlun design kan i lak lengmang hi kan rak pemh lo ca si ma kha. Biakam Hlun i profet pakhat khat bantukin ka tong hei ti phun ani profet bantuk khan ka si cu thlarau cu a ra hei ti bantuk kha biakam hlun profet thlarau kha nihin ahcun kan hman ti awk a si lo i Khrih thlarau in a kalmi kan si caah khan cenghngia lak i turun thlah bantukin thlah kan si kha fian in zei bantuk a phak kan celh lo si le va ṭah ko kan ti khawh lo si le va kui ko i mah ti khan biahrang chim lo te le Bible nih cun pei ti cu serhsatnak an nan ti hna tikah serhsatnak in nan leh ve hna lai lo a timi bia kha biakam thar thawng chimtu hi kan zia siseh law cu a ṭha taktak hnga ti kha atu a van chimmi pa rim cu kan rung a vong fiang ngai. Cun hihi dawtnak kong a timi hi zumtu nih Khrih thlarau kan ngeihmi khan voi tampi cu Khrih thlarau kan ngeih bu hin kan minung sinak kha a thi lo cu poinak cu maka a thi lo i kan tisa pi ka hong chuak ko chim lo ding ve kha thoi hna cu Facebook ka van rel i thlarau mi le fa hna an i sing khawnak ka hmuh. An i sing khaw ciammam i rawl ul in rak chuang ko ni 40 a ngamh mi hei ti bantuk te hna khan an i sing khaw ka hmuh i oh Elijah le vai ah Baal prophet pawl pei an chuah cang hi tiah khan ka thinlung ah khan a va um ngai i cucaah cun biakam thar ah cun kha bantuk kha a um awk a si hrim hrim lo i an va cohlan lo si le thla va campiak ding le mitthli vai thlak ding tiang lawng kha kannih nih kan ti khawhmi kan ti awk a si ko ti kha na biahalnak a ṭha tuk ka fa na biahalmi cungah kan i lawm tuk kanmah zong thazaang thar tampi kan la a thiam zong kan thiam deuh ve cio lai cang in. Vankung si hal tuk. Vankung si. Hi thlan ahcun chim sual fawi timi dan 12 nak in na tot lo ahcun lung a khen khawh sa lomi a si. Kan i lawm, kan i lawm. Facebook in halmi ṭhiamṭhiam ka vun peh ta rih lai i.